Maka dari itu, menghadapi bulan Ramadan itu harus kita menyiapkan diri. Aga melo ipassedia? Dua. Siapkan zahir, siapkan batin. Siapkan zahir, persiapkan bagaimana kesehatan kita. Apalagi sekarang kita masih berada dalam pandemi COVID-19, nah, imunitas tubuh harus diperkuat. Anjuran pemerintah lakukan vaksin. Ya. Aja na tametaui vaksin. Yang penting ya pastikan vaksinnya ya vaksin yang bagus. Ya. Karena itu sudah diuji oleh pemerintah kita. Nah, kira-kira pura manenni mavvaksin, Bu? Hah? De'pa gaga to? Iya. Nah, metauki. Nah, ini. Jadi jamaah dirahmati Allah, bulan Ramadan, persiapkan fisik kita. Iya. Bagaimana memperbaiki fisik? Jangan banyak pikir. Nah, itu. Ya, ko mega tapikkiriki tu mega lasa, Pak. Iyamitu na mega lasana tauwe narekko mega napikkiriki. Makanya iyatu to jangengnge jarang malasa. Pa de' na mega napikkiriki. Namo manre ko wirinna lalengnge de' nakenna bissai jarinna. De' nakenna corona. Mage de' na mega napikkiriki. Ya, iyatu lasae ko mega pikkiriki. Pekke carana tenna malasaki ko nalellungngi cicila. Ya. Mappammula akhir tahun, maddumba-dumba siaro'e, iyapa nalaga cedde ko purai waja. Mattengnga ulessi, maddumba-dumba siaro'e, ae, gangkanna nakenna stroke jantung magatti tu, menre maneng lasae, menreni tensi darae. Apalagi ko natambai toni penyakit SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Melli kulkas bali bolana alena macekke. Nabandingkangngi lakkainna sibawa lakkainna bali bola. Nasengngi tigare bali bolae de'pa nagenna 5 taung purana botting mellini bola batu. Iyapo iya, lebbini 10 taung purata botting, na de' nengka mupitangnga nyameng. Mette lakkainna makkeda maneng ka de' nengka upitakko nyameng, limani anak webburekko muaseng de' nengka mumanyameng. Nah, jadi ini jamaah dirahmati Allah, maka tenna malasa. Na mega napikkiriki. Nah, makanya ini mengolah pikir adalah cara menjaga kesehatan. Nah, itu. Aja la mega ipikkiriki, Bu. Fatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Palisui lao ri Puang Allah Ta'ala apa yang menjadi persoalan dan masalah kita. Insya Allah, de'gaga tau, de'gaga masalahna. Tapi tidak semua orang bisa kembali kepada Allah. Ruddu ilallah. Bisa kembali kepada Allah ketika ia menghadapi masalah. Nah, ini. Sisepi upakkoling, tidak ada satu orang tidak ada masalahnya. Akan tetapi sebesar apapun masalah yang dihadapi, bila kembali kepada Allah, insya Allah, Allah akan memberikan solusi. Nah, tidak semua orang bisa kembali kepada Allah, tapi semua orang punya masalah, jamaah dirahmati Allah. Menghadapi bulan Ramadan, perbaiki fisik. Yang kedua, kita perbaiki batin kita. Hati kita ini dijaga. Perbaiki ibadah sebelum masuk bulan Ramadan. Padecengi memanni sempajatta riolo tengnga utamainna bulan Ramalang. Nasaba makkedai anre gurutta pahakikie, agi-agi ipikkiriki ri saliweng sempajang, biasanna iyatu terlintasi narekko to melo massempajang, siseppi. Agi-agi ipikkiriki ri saliweng sempajang, biasanna terlintas iyatu narekko to melo na massempajang, to massempajang. Itu. Jadi, narekko de'pa nato massempajang, tuli ipikkiriki beneta, ipikkiriki ana'ta, ipikkiriki balu-balutta. Massempajanni matu, Allahu Akbar, balu-balu mopa enggarang, beneta mopa enggarang, cicilatta mopa enggarang. Magai? Nasaba agi-agi biasa yenggarang, riolo takabbere ihratta, Biasanna iyatu iti ri laleng sempajang. Makanya nappagguruangngi to panritata, riolo temmassempajatta, ipamegangngi yolo azkaru qabla shalah, to massikkiri-sikkiri yolo riolona to massempajang. Bangsana ro, de'pa na to massempajang mangaribi, massikkiri-sikkiriki, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu. Pamega maringgarang ri Puang Allah Ta'ala. Tujuannya apa? Yeko to massempajang na matu, mamuare'i mammagi-magi Puang Allah Ta'ala engka talle ri laleng sempajang. Iyaro tujuan. Mappakotoro Ramalang, riolo tenriuttamainna uleng Ramalang, usahakan perbaiki ibadah di bulan Sya'ban. Tujuannya apa? Agar nanti di bulan Ramadan ibadah kita itu sudah terbiasa, nasaba purai pabbiasa ri uleng Sya'ban. Tapi yekko koi uleng Sya'ban tuli linomi bawang nurusu, de' napakessingi sempajanna, temmabbere jama'ni, temmempersiapkan diri untuk mengaji, temmempersiapkan Al-Quran untuk memperbanyak baca Al-Quran, biasanna ko tamai uleng Ramalang lebbi pi egana kesibukanna. Saba' magai? Nati'i abiasangenna pole ri uleng Sya'ban. Ah, itu jamaah dirahmati Allah. Maka kalau ini kita perhatikan, insya Allah maksimal kita memasuki bulan Ramadan. Iya ko maksimal uleng Ramalatta, iyenae narampe Nabitta makkadae, nigi-nigi to passukkui amala'na ri laleng uleng Ramalang, man qama Ramadana imanan wahtisaban. Napassukkui amala'na ri lalenna uleng Ramalang, najamin Nabitta, "Ghufira lahu ma taqaddama min zambi," yaddampengengngi sininna dosana mappura laloe. Saya kira iyanaro wala sebagai pallese wettu, de naparellu malampe. Mari kita menyongsong bulan suci Ramadan ini dengan mempersiapkan diri kita, mempersiapkan jasad kita, mempersiapkan zahir kita, dan mempersiapkan secara batin kita untuk menyambut bulan suci Ramadan. Mamagi-magi ri lalenna Ramalang mangoloye, Allah Subhanahu wa Ta'ala melancarkan ibadah kita, walaupun saat ini masih tetap kita berada dalam pandemi COVID-19, tapi alhamdulillah, pemerintah kita sudah mengeluarkan himbauan, sudah mengeluarkan pengumuman, pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan, termasuk pemerintah daerah Kabupaten Wajo, bahwa insya Allah, ya, insya Allah, ibadah di masjid dibuka dengan tetap menjaga batasan-batasan protokol kesehatan. Iyanae wala sebagai pallise wettu, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufik wassa'adah. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala.